Gunci syurga, kata Nabi, la ilaha illallah. Wa amma asnanuh, adapun giginya gunci, ijih gunci na igoe, keu gunci Honda na giginya, gunci rumoh na igoe jih, nyan gigoe jih taat, gigoe jih meninggalkan maksiat, gigoe jih taubat daripada maksiat. La ilaha illallah ka na lam dada tanyoe, gunci syurga. Kemudian, tinggai tajaga oleh tanyoe giginya. Adapun na gunci bak jaroe, andai kata gigoe gunci nyan patah, nyan han udeb Honda seh. Adapun na gunci bak jaroe, gigoe jih patah, han teuhah pintoe rumoh. Adapun na gigi jih, ya, gunci jih na lam dada tanyoe, keutika meuninggal, keumudian gunci nyan taba, tapi gigoe jih reutak. Giginya gunci, yaitu patah, nyoe han teuhah langsong syurga seb. Payah geuseupôh ilée oleh Allah deungon apui, la yadkhulul jannah illa rahim. Sebenarnya, tanyoe nyoe, ya, hamba yang sangat-sangat disayang oleh Allah. Bukti sayang Allah kepada tanyoe, Teungku, di dalam kandungan kon. Di dalam kandungan kon ka na dalam dada tanyoe nyoe gunci syurga. Sehingga dalam kandungan kon tanyoe ka geuhuköm mukmin, deungon tanyoe geukandong oleh mak tanyoe mukmin, ayah tanyoe mukmin, maka meungikot ata nyan keupada tanyoe, itreun ata nyan keupada tanyoe, maka ka na lam dada tanyoe, dalam kandungan kon, aneuk gunci syurga, iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu sayangnya Allah kepada tanyoe. Nyoe kon keubeutulan, Teungku.